Karua ni vola na iVola Tabu Vou, e itukutuku vinaka e sa vola ko Marika. Kena wase e 1. E vakatekivu ni itukutuku vinaka ka kei Jisu Karisito na Luve ni Kalou, me vaka sa vola na parofita. Raica, au sa tala na noqu talai me liu e matamu. Ena caramaka ko koya na nomu sala e matamu. A domo ni dua sa kacikaci e loma ni veikau. Dou caramaka na sala i Jiova. Cakava me dodonu na nona veisalatu. Sa dau veipapitaisotaki ko Joni e loma ni veikau, ka vakarota na nodra papitaiso era veivutuni me bokoci na ivalavala ca. A sa lako yani vua na lewe ni vanua taucoko ko Jutia, kei ira na kai Jerusalemi. A sa papitaisotaki ira kece ga ko koya ena uciwai ko Joritani, ni ra sa vakatusa na nodra ivalavala ca. A sa vakaisulu ko Joni ena isulu vuti ni kameli, ka sa ivau ni tolona na wakuli ni manumanu. Ia sa kena tiko na vodre kei na oni ni veikau. A sa dau vunau ka kaya, E dua sa muri au mai, sa levu cake vei keirau. Ia na wa ni nona ivava ka'u sa sega ni yaga me'u cuva sobu me'u sereka. E dina ka'u sa papitaisotaki kemudou ena wai, ia ena papitaisotaki kemudou ko koya ena Yalo Tabu. A sa yaco ena gauna koya, sa lako mai Nasareci e Kalili ko Jisu. A sa papitaisotaka ko Joni ena Joritani. Ia ni sa cabe sara ko koya mai na wai, sa qai raici lomalagi ni sa wase rua, kei na Yalo Tabu ni sa lako sobu vua me vaka na ruve. A sa rogo mai lomalagi e dua na vosa, O iko na noqu gone ni toko, au sa dau vinakati iko vakalevu. A sa vakauti koya vakasauri na Yalo Tabu ki veikau. A sa tiko e loma ni veikau ka bogi 40. A sa dau veretaki koya ko Setani. A sa tiko vata kei na manumanu kila. A sa qaravi koya ko ira na agilose. Ia ni sa biu ki na vale ni veivesu ko Joni, sa lako mai ki Kalili ko Jisu. A sa dau vunautaka na itukutuku vinaka ni matanitu ni Kalou, ka kaya, Sa qai yaco na gauna, a sa voleka na matanitu ni Kalou. Dou veivutuni, ka vakabauta na itukutuku vinaka. A sa lako voli ko koya ena baravi mai Kalili, a sa raici Saimoni kei Adriu na tacina. Erau sa viritaka na lawa ki wai, ni rau sa gonedau. A sa kaya vei rau ko Jisu, Drau muri au mai, kau na qisi kemudrau mo drau yaco me gonedau ni tamata. A rau sa biuta sara na nodrau lawa ka muri koya. Ia ni sa lako vakalailai ki liu ko koya, sa raici Jemesa na luve i Sepete kei Joni na tacina. Erau sa tiko mai waqa ka oneva na lawa. A sa kacivi rau sara ko koya. A rau sa biuta na tamadrau ko Sepete ena waqa, kei iratou na tamata, ka muri koya. A ratou sa lako ki Kapenaumi. Ia ena siga ni vakacecegu sa curu sara ko koya ki na vale ni lotu, ka vakatavuvuli. A ra sa kurabui ena nona ivakavuvuli, ni sa vakatavulici ira me vaka e dua sa tu vua na lewa, ka sega ni vakataki ira na vunivola. A sa tiko ena nodra vale ni lotu e dua na tamata, ka curumi koya e dua na yalo velavela. A sa qoqolou, ka kaya, Ule, a cava vei kedatou, i Jisu na kai Nasareci? Ko sa lako beka mai me rawai keitou? Au sa kilai iko, na nona le dua yalo savasava na Kalou. A sa vunauci koya ko Jisu ka kaya, Mo galu ga, ka lako tani mai vua. Ia ni sa bitalaki koya na yalo velavela, ka qoqolou ena domo levu, sa qai lako tani mai vua. A ra sa kurabui kece ga, ka veitarogi kina vakai ira, ka kaya, A ka cava beka oqo? A cava beka na ivakavuvuli vou oqo? Ka ni sa vakarota vakaturaga ko koya vei ira na yalo velavela, a ra sa talairawarawa vua. A sa rogovaki sara na kena irogorogo ki na veiyasana kece ga sa vakavolivoliti Kalili. Ia ni ratou sa lako tani ena vale ni lotu, eratou sa curu sara ki na vale i Saimoni kei Adriu, ko iratou kei Jemesa kei Joni. A sa davo na tina ni wati Saimoni ni sa tauvi katakata. A ra sa tukuni koya sara vua. A sa lako vua ko koya ka taura na ligana, ka vakaduria cake. A sa takali vakasauri na nona katakata, a sa qaravi iratou ko koya. Ia ni sa yakavi mai, ni sa dromu na siga, sa kau mai vei koya ko ira kece ga sa tauvimate, kei ira ka curumi ira na tevoro eso. A ra sa soqoni vata kece ga na lewe ni koro e matanikatuba. A sa vakabula ko koya na lewe levu sa duidui na mate sa tauvi ira, ka vakasevi ira na tevoro e lewe levu. A sa sega ni laivi ira na tevoro me ra vosa, ni ra sa kilai koya. Ia ni sa mataka caca sa cavutu ko koya, a sa lako ki tautuba, ka lako ki na dua na yasana lala, ka masu kina. A ratou sa muri koya ko Saimoni kei iratou sa tiko vata kaya. Ia ratou sa qai kunea, e ratou sa kaya vua, Sa vakasaqarai kemuni na tamata kece ga. A sa kaya vei iratou, Tou lako ki na veikoro sa voleka, me'u vunau tale ga kina. Sa ka ga oqo ka'u sa lako mai kina. A sa dau vunau ko koya e na nodra veivale ni lotu mai Kalili taucoko, a vakasevi ira tani na tevoro. A sa lako mai vei koya e dua na vukavuka, ka vakamasuta, ka tekiduru vua, ka kaya vua, Kevaka ko ni sa vinakata, ko ni sa vakasavasavataki au rawa. A sa yalololoma ko Jisu, ka dodoka na ligana, ka tarai koya, ka kaya vua, Au sa vinakata, mo savasava mai. Ia ni sa vosa oti, sa takali vakasauri vua na vukavuka, a sa savasava mai. A sa vakarota matua vua ko koya, ka vakatala sara yani. A sa kaya vua, Raica, mo kakua ni tukuna vua e dua, ia mo laki vakaraitaki iko vua na bete, ka vakacabora na ka sa vakarota ko Mosese me nomu ivakasavasavataki, me ivakadinadina vei ira. A sa lako yani ko koya, ka vakatekivu me tukuna vakalevu, ka cacavaka. A sa dredre kina vei Jisu me curu votu ki na koro, sa tiko ga e na ibili e na veiyasana lala. A ra sa lako mai na veiyasana kece ga vei koya. Wase 2. Sa bogi vica, sa qai curu tale ki Kapenaumi ko koya, a sa qai rogovaki ni sa tiko e vale. A ra sa lewe vuqa sa soqoni vata sara mai, a sa sega kina na tikina me rauti ira, e segai e na mata ni katuba. A sa vunautaka na vosa vei ira ko koya. A sa lako mai vei koya e so, e ratou kauta mai e dua sa tauvi paralasi. Sa colati koya e lewe va. Ia ni ratou sa sega ni torovi koya rawa e na vukudra na lewe vuqa, e ratou sa basuka na dela ni vale sa tiko kina ko koya. Ia ni ratou sa basuka sara, e ratou sa tukuca sobu na imocemoce sa davo kina ko koya sa tauvi paralasi. Ia ni sa raica ko Jisu na nodratou vakabauta, sa kaya vua sa tauvi paralasi, Na luvequ, sa bokoci na nomu ivalavala ca. Ia ka so na vunivola era sa tiko kina, a ra sa veinanuyaka e lomadra, ka vakaoqo, Sa vosa vakacacataka na Kalou ko koya oqo e na vuku ni cava? Ko cei tale sa bokoca rawa na ivalavala ca? A Kalou duadua ga. Sa kila sara e yalona ko Jisu ni ra sa veinanuyaka vaka koya e lomadra, ka sa kaya vei ira, A cava dou sa veinanuyaka kina na ka oqo e na lomamudou? A cava vei rau e rawarawa cake, me kaya vua sa tauvi paralasi, Sa bokoci na nomu ivalavala ca, se me kaya, Mo tu cake, ka kauta na nomu imocemoce, ka lako? Ia mo dou kila kina ni sa rawata na Luve ni tamata e vuravura me bokoca na ivalavala ca. Sa qai kaya ko koya vua sa tauvi paralasi, Au sa kaya vei iko, mo tu cake, ka kauta na nomu imocemoce, ka lako ki na nomu vale. A sa tu cake sara ko koya, ka kauta na imocemoce, ka lako yani e matadra kece ga. A ra sa kurabui kece ga kina, ka vakarokorokotaka na Kalou, ka kaya, Eda sa sega ni raica e liu na ka e vakaoqo na kena ivalavala. A sa lako tale yani ko koya ki matasawa, a ra sa lako vei koya ko ira kece ga na lewe vuqa, a sa vakavulici ira ko koya. Ia ni sa lako voli yani, sa raici Livai na luve i Alifio, sa tiko e na vale ni soli vakacavacava. A sa kaya vua, Muri au. A cavutu ko koya ka muri koya. Ia ni sa tiko ko koya e na nona vale me kana, era sa lewe vuqa na kumuna na ivakacavacava kei na tamata ivalavala ca, era sa tiko me kana vata kei Jisu kei ira na nona tisaipeli. Era sa lewe vuqa, a ra sa muri koya. Ia ni ra sa raica ko ira na vunivola kei ira na Farisi ni sa kana vata ko koya kei ira sa kumuna na ivakacavacava kei ira na tamata ivalavala ca, era sa kaya vei ira na nona tisaipeli, A cava sa kana vata ka gunu vata kina ko koya kei ira sa kumuna na ivakacavacava kei ira sa tamata ivalavala ca? Ia ni sa rogoca ko Jisu, sa kaya vei ira, Sa sega ni yaga na vuniwai vei ira sa bula vinaka, vei ira ga sa tauvimate. Au sa sega ni lako mai meu kacivi ira sa yalododonu, ko ira ga na ivalavala ca me ra veivutuni. A ra sa dau lolo ko ira na tisaipeli i Joni kei na nodra tisaipeli na Farisi. A ra sa lako mai ka kaya vua, A cava sa lolo kina ko ira na tisaipeli i Joni kei na nodra tisaipeli na Farisi, ia na nomu tisaipeli era sa sega ni lolo? A sa kaya vei ira ko Jisu, Era sa lolo rawa li na weka ni tagane sa qai vakawati, ni sa tiko vata kei ira na tagane sa qai vakawati? Ni sa tiko ga kei ira na tagane sa qai vakawati, era sa sega ni lolo rawa. Ia ena yaco mai na siga ena kau tani kina vei ira na tagane sa qai vakawati, ka ra na qai lolo ena gauna koya. Ia sa sega na tamata sa cula vata na tiki ni sulu vou kei na isulu madra. Ke sa vaka kina, ena dresuka na kena madra na tikina vou sa botani kina, a sa dresuka vakalevu kina. Sa sega tale ga na tamata sa vakataloca na waini vou ki na tavaya kuli ni manumanu madra. Ke sa vaka kina, ena vakacabotitaka na tavaya na waini vou, ka na dave yani na waini, ka rusa na tavaya. E vinaka ga me vakataloca na waini vou ki na tavaya vou. A sa lako ko koya e loma ni veiwere ni sila ena siga ni vakacecegu. Ia ni ra sa lako voli na nona tisaipeli, era doloka na veisola ni sila. A sa kaya vua ko ira na Farisi, Raica, a cava era sa kitaka kina ko ira ena siga ni vakacecegu na ka e sega ni tara? Sa qai kaya vei ira ko koya, Dou sa sega beka ni wilika na ka sa kitaka ko Tevita, ni sa sega na kena, ka sa viakana ko koya kei ira sa tiko vata kaya, ni sa curu ko koya ki na vale ni Kalou ena gauna i Epaiaca na bete levu, a sa kania na madrai dauraici? Oqori sa sega ni tara me laukana, sa tara duadua ga vei ira na bete, a sa solia tale ga vei ira era sa tiko vata kaya. Sa kaya tale ga vei ira, Sa caka na siga ni vakacecegu ena vukudra na tamata, e sega ni caka na tamata ena vuku ni siga ni vakacecegu. Ia sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. Wase 3. A sa curu tale mai ko koya ki na vale ni lotu, a sa tiko kina e dua na tamata sa malai na ligana. A ra sa vakaraici koya, se na vakabulai koya ena siga ni vakacecegu se segai, me ra qai beitaki koya. Sa qai kaya ko koya vua na tamata sa malai na ligana, Tu cake mai. A sa tarogi ira, Sa tara beka me caka na ka vinaka ena siga ni vakacecegu, se me caka na ka ca? Me ia na veivakabulai, se na veivakamatei? A ra sa galu ga. Ia ni sa rai voli vakacudrucudru vei ira ko koya, ni sa rarawa na lomana ena vuku ni kaukauwa ni yalodra, sa kaya vua na tamata, Dodoka mai na ligamu. A sa dodoka yani. A sa vakabulai na ligana ka yaco me vaka na ligana kadua. A ra sa lako yani na Farisi, ka bosei koya sara ko ira vata kei ira na itokani i Eroti, se ra na vakamatei koya vakaivei. A sa lako tani ko Jisu vaka ki wai kei ira vata kaya na nona tisaipeli. A ra sa lewe vuqa sara sa muri koya mai Kalili, kei Jutia, mai Jerusalemi tale ga, kei Itumia, kei na tai kadua ni Joritani. Ko ira tale ga ena veiyasana i Taia kei Saitoni, era lewe vuqa sara, ni ra sa rogoca sa levu na veika sa cakava ko koya, era sa lako mai vei koya. A sa kaya ko koya vei ira na nona tisaipeli, Me toka e dua na waqa lailai ko koya ena vukudra na lewe vuqa, de ra drigiti koya. Ni ra sa lewe vuqa sa vakabula ko koya, a ra sa drigiti koya kina me ra tarai koya ko ira kece ga era sa tauvimate. Ko ira tale ga na yalo velavela, ni ra sa raici koya, era sa cuva sobu e matana, a ra sa qoqolou ka kaya, O iko na Luve ni Kalou. A sa vakarota matua vei ira ko koya me ra kakua ni tukuni koya. A sa cabe ki na ulunivanua ka kacivi ira mai sa digitaka. A ra sa lako mai vua. A ra sa lewe 12 sa lesia ko koya me ra tiko vata kaya, ka me vakatalai ira ko koya me ra vunau, me tu tale ga vei ira na kaukauwa me ra vakasevi ira na tevoro. A sa vakayacani Saimoni ko koya me Pita, kei Jemesa na luve i Sepete, kei Joni na taci Jemesa. A sa vakayacani rau ko koya me i Poanaji, a kena ibalebale, a luve ni kurukuru, kei Adriu, kei Filipi, kei Pacolomiu, kei Maciu, kei Tomasi, kei Jemesa na luve i Alifio, kei Cateo, kei Saimoni e dua vei ira sa vakatokai na gumatua, kei Jutasa Isikarioti, ko koya sa soli koya yani. A sa curu ko koya ki na dua na vale, a ra sa lewe vuqa sa soqoni vata tale, a ra sa sega kina ni kania rawa na kedra. Ia ni ratou sa rogoca ko iratou na wekana, eratou sa lako mai me ratou tauri koya, ni ratou sa kaya, Sa lialia ko koya. Ia ko ira na vunivola ka lako sobu mai Jerusalemi, era sa kaya, Sa tiko vua ko Pielisipupi, a sa vakasevi ira na tevoro ena kaukauwa ni nodra turaga na tevoro. A sa kacivi ira mai ko koya, ka kaya vei ira ena vosa vakatautauvata, E rawata vakaivei ko Setani me vakasevi Setani? Ia kevaka sa dua na matanitu sa veisei vakai koya, ena sega ni tudei rawa na matanitu koya. Ia kevaka sa dua na vale sa veisei vakai koya, ena sega ni tudei rawa na vale koya. Ia kevaka sa ia ko Setani me veivala vakai koya, ka veisei, ena sega ni tudei rawa, ena oti ga. Sa sega na tamata me curuma rawa na vale ni qaqa, ka kovea na nona iyaya, kevaka sa sega mada ni vesuka na qaqa, ena qai kovea e muri na nona iyau. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa rawa me bokoci laivi na nodra ivalavala ca kece ga na luve ni tamata, kei na nodra vosa ca kece ga era sa vosa vakacacataka kina na Kalou. Ia ko koya sa vosa vakacacataka na Yalo Tabu, ena sega tiko ga ni bokoci na nona ivalavala ca. Ia sa tu vua na nona cala ka tawa mudu. Ni ra kaya, sa dua na yalo velavela sa tu vua. Sa qai lako mai ko iratou na tinana kei na tacina, a ratou sa tu e tautuba, ka talaki vua me lako mai. Ia era sa lewe vuqa sa tiko vakavolivolita, ka ra sa kaya vua, raica, na tinamu kei iratou na tacimu eratou sa tu e tautuba, eratou mai qarai iko. A sa vosa vei ira ka kaya, ko cei na tinaqu, se ko iratou na taciqu? A sa vakaraici ira era sa tiko vakavolivoliti koya, ka kaya, raica, na tinaqu kei ira na taciqu. Ko koya yadua ena muria na loma ni Kalou, sa i koya oqo na taciqu, se na ganequ, se na tinaqu. Wase 4. A sa ia tale ko koya me vakatavuvuli e matasawa. A sa lewe vuqa sara era sa soqoni vata vua. A sa vodoka kina na waqa ko koya, ka tiko sobu kina mai wai. A ra sa tu kece ga na lewe vuqa mai matasawa. A sa vuqa na ka sa vakavulici ira kina ko koya ena vosa vakatautauvata, ka kaya vei ira ena nona ivakavuvuli, dou rogoca, sa dua na dauveikaburaki sa laki kabukaburaki. A sa yaco, ni sa kabukaburaki lako, sa lutu eso na tutu ni sala. A sa lako mai na manumanu vuka ka kania. A sa lutu eso ki na vanua veivatu, sa sega ni levu kina na qele. A sa tubu cake vakatotolo sara, ni sa sega ni vavaku na kena qele. Ia ni sa cabe na siga, sa malai. Ia ni sa sega na wakana, sa raqosa sara. A sa lutu eso ki na veiwa vakavotona. A sa tubu cake na veiwa vakavotona, ka vakaruguta, a sa sega kina ni vua. A sa lutu eso ki na vanua vinaka, a sa vuavua e vinaka, ka tubu cake me levu. A sa vua e 30 eso, ka 60 eso, ka 100 eso. A sa kaya vei ira ko koya, o koya sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Ia ni sa tiko duadua ko koya, era sa tarogi koya ena vosa vakatautauvata ko ira na lewe 12, kei ira era sa dau tiko vata kaya. A sa kaya vei ira ko koya, sa soli vei kemudou mo dou kila na ka vuni ni matanitu ni Kalou. Ia vei ira ga e taudaku, sa tukuni na ka kece ga ena vosa vakatautauvata, me ra raica tiko, ka sega ni kila, ka me ra rogoca tiko, ka lecava tu. De dua na siga era na saumaki mai kina, ka me bokoci na nodra ivalavala ca. Sa kaya tale ga vei ira, dou sa sega li ni kila na vosa vakatautauvata oqo? Ia dou na kila rawa vakaevei na vosa vakatautauvata kece ga? Sa kaburaka na vosa na dauveikaburaki. Ia ko ira oqo era vaka na tutu ni sala, sa kaburaki kina na vosa. Ia ni ra sa rogoca oti, sa qai lako sara mai ko Setani, a sa kauta tani na vosa sa kaburaki e lomadra. Ko ira tale ga oqo sa kaburaki ki na vanua veivatu, era rogoca na vosa, ka vakabauta sara ena reki. Ia ka sega ga na wakana e lomadra, a ra sa tu dede vakalailai ga. Ia ni sa tubu e muri na rarawa se na veivakacacani ena vuku ni vosa, era sa tarabe sara. Ia ko ira oqo sa kaburaki ki na veiwa vakavotona. Ko ira oqo era sa rogoca na vosa. Ia na lomaocaoca ena vuku ni vuravura oqo, kei na iyau e dau veivakaisini, kei na dau gadreva na ka tani eso sa curu kina, ka vakaruguta na vosa, a sa sega kina ni vua. Ia ko ira oqo sa kaburaki ki na vanua vinaka, era sa rogoca na vosa, ka vakabauta, ka vua, sa vua e 30 eso, ka 60 eso, ka 100 eso. Sa kaya tale ga vei ira ko koya, sa dua beka na cina sa kau mai me viri toka e ruku ni vakarau ni sila, se ruku ni mocemoce? E sega beka ni viri toka ena kena itutu ga? Ni sa sega na ka e tabogo me na sega ni vakarairaitaki mai, se na ka e vuni me na sega ni vakavotui. Kevaka e dua e vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Sa kaya tale ga vei ira, dou qarauni kemudou ena ka dou rogoca. A ivakarau dou na vakarautaka, ena vakarautaki tale vei kemudou. Ena soli vakalevu tale ga vei kemudou. Ni sa tu vua na tamata e dua na ka, ena qai soli vua. Ia ke sa sega ni tu vua na tamata e dua na ka, ena qai kau tani mai vua na ka sa tu vua. Sa kaya tale ga ko koya, Sa tautauvata na matanitu ni Kalou kei na tamata sa laki kaburaka na sila ki na qele. A sa moce ka tu cake ena bogi kei na siga. A sa rovu na sila ka tubu cake. A sa sega ni kila ko koya na kena ivalavala. Ni sa vua vakai koya ga na qele. Sa liu mada na buroro, sa tarava na sola, a sa qai muri na vuana, e matua ena sola. Ia ni sa matua mai na vuana, sa qai vakacuruma ko koya na isele takelo, ni sa cava na yabaki. A sa kaya ko koya, Tou na vakatautauvatataka na matanitu ni Kalou kei na cava? Se cava na ka vakaibalebale me da vakatautauvatataka kina? Sa vaka e dua na sore ni mosita, o koya ni sa tei ena qele, sa lailai sobu vei ira kece ga na sore ni kau ena qele. Ia ni sa tei, sa tubu cake, a sa yaco me levu cake vei ira kece ga na kau lalai, a sa vakatabana vakaidina, a sa ro rawa na manumanu vuka ena kena rurugu. A sa vuqa na vosa vakatautauvata vakaoqo sa tukuna kina ko koya na vosa vei ira, me vaka era sa rogoca rawa. A sa sega ni vosa wale ga vei ira, sa vosa vakatautauvata tiko ga. A sa vakatakila na ibalebale ni ka kece ga vei ira na nona tisaipeli, ni ra sa tiko vakai ira. Ia ena siga koya ni sa yakavi mai, sa kaya vei ira ko koya, Me da lako yani ki tai kadua. Ia ni ra sa laivi ira mada na lewe vuqa, era sa qai kauti koya sara vaka ga koya ena waqa. Ka so tale na waqa lalai era sa lako vata kaya. A sa tubu e dua na cagi levu sara, a sa seva na waqa na biau, a sa qai luvu kina. A sa tiko ko koya ena mua e muri, a sa moce ena ilakolako. A ra sa vakayadrata ka kaya vua, Vakavuvuli, ko sa wele beka ga ni da sa mate? A sa tu cake ko koya ka vunauca na cagi. A sa kaya ki na wasawasa, Mo cegu, mo maravu mai. A sa ruru na cagi, a sa maravu levu mai. A sa kaya vei ira ko koya, Dou sa rere ena vuku ni cava? E vakaevei ni sa sega na nomudou vakabauta? A ra sa rere vakalevu, a ra sa veikayaka vakai ira, O cei beka oqo, ni sa talairawarawa vua na cagi kei na wasawasa? Wase 5. A ra sa yaco ki tai kadua, ki na nodra vanua na kai Katara. Ia ni sa sobu mai waqa ko koya, sa sota sara kaya e dua na tamata mai na veibulubulu. Sa curumi koya e dua na yalo velavela. A sa dau tiko ena veibulubulu ko koya. A sa sega e dua na tamata sa vesuka rawa, sa sega ena sinucodo. Ni sa vesu vakavuqa ena ivesu kei na sinucodo, a sa musulaka tani na sinucodo. A sa drutilaka na ivesu, a sa sega e dua sa vakamanoataka rawa. A sa tiko vakadua ena bogi kei na siga ena veiulunivanua kei na veibulubulu. A sa dau qoqolou ka dau tavana yagona ena veivatu. Ia ni sa raici Jisu ni sa vakayawa tu, sa cici yani ka cuva vua. A sa kaci ena domo levu ka kaya, A cava vei kedaru, i Jisu na Luve ni Kalou cecere sara? Au vakarota vei iko ena yaca ni Kalou, mo kakua ni vakararawataki au. Ni sa kaya oti vua ko koya, Ko iko na yalo velavela, mo lako tani vua na tamata. Sa tarogi koya tale ga, Ko cei na yacamu? A sa vosa ko koya ka kaya, A yacaqu ko Vavakoso, ni keimami sa lewe vuqa. A sa masuti koya vakalevu ko koya, me kakua ni vakatalai ira tani ena vanua koya. A sa dua mai kea na qele ni vuaka levu sa kana voli e baba ni ulunivanua. A ra sa masuti koya ko ira kece ga na tevoro, ka kaya, Vakatalai keimami ki vei ira na vuaka, me keimami curumi ira. A sa vakatara ko Jisu. A ra sa qai lako tani na yalo velavela, ka curumi ira na vuaka. A ra sa cici sara na qele ni vuaka ena baba ki na wasawasa, era sa rua beka na udolu. A ra sa ora kina. Ia ko ira sa vakani ira na vuaka era sa dro, ka laki tukuna ena koro kei na veiyasana ki vanua. A ra sa lako yani me ra raica na ka sa caka. A ra sa yaco vei Jisu, ka raici koya ka curuma ko ira na tevoro, ko koya ka tu vua na ivavakoso, ni sa qai tiko ka vakaisulu ka yalomatua. A ra sa rere. Ia ko ira era raica, Era sa tukuna vei ira na ka sa yaco vua, ka curumi koya ko ira na tevoro, vei ira tale ga na vuaka. A ra sa vakamasuti koya me lako tani e nodra vanua. Ia ni sa vodo ki waqa ko koya, sa masuti koya ko koya ka curuma e liu ko ira na tevoro me mai tiko kaya. A sa sega ni vinakata ko Jisu, ka sa kaya ga vua, Mo lako ki na nomudou, vei ira na wekamu, ka tukuna vei ira na levu ni veika sa cakava vei iko na Turaga, ka ni sa lomani iko. A sa lako ka sa tukuna voli mai Tikapoli na kena levu ni veika sa cakava vua ko Jisu, a ra sa kurabui kece ga. Ia ni sa lesu tale ko Jisu e na waqa ki tai kadua, era sa lewe vuqa sara sa soqoni vata vei koya, a sa tiko e matasawa ko koya. Raica, sa lako mai e dua na turaga ni valenilotu, ko Jairo na yacana. Ia ni sa raici koya, sa cuva sobu ki na yavana, a sa vakamasuta vakalevu, ka kaya, Na luvequ yalewa lailai sa voleka sara ni mate. Mo ni lako mai, mo ni tabaki koya e na ligamuni, me vakabulai kina, ena qai bula ko koya. A sa lako vata kaya ko koya, a ra sa lewe vuqa sara sa muri koya ka drigita. A sa dua na yalewa sa turu drabalavu ka yabaki 12. A sa levu na ka sa vosota vei ira na vuniwai, era lewe vuqa. A sa vakayalia kina na nona iyau kece ga, a sa sega ni bula, ia sa levu cake tiko na nona mate. Ni sa rogoca na itukutuku kei Jisu, sa lako vata mai kei ira na lewe vuqa ki dakuna, ka tara na nona isulu. Ni sa kaya ko koya, Kevaka kau na tara ga na nona isulu, au na vakabulai. A sa mudu vakasauri na idavedave ni nona dra. A sa kila e na yagona sa bula mai na mate ca koya. A sa kila sara ko Jisu e lomana ni sa lako tani vua na kaukauwa. A sa vuki e na maliwa ni lewe vuqa ka kaya, O cei sa tara na noqu isulu? A ra sa kaya vua ko ira na nona tisaipeli, O ni sa raica era sa drigiti kemuni na lewe vuqa, ia ko ni sa taroga, O cei sa tarai au? Sa qai rai voli yani ko koya me kunei koya ka cakava na ka koya. A sa rere na yalewa ka sautaninini ni sa kila na ka sa cakava vua, a sa lako mai ka cuva sobu e matana, ka tukuna kece ga vua na kena dina. A sa kaya vua ko koya, Na luvequ yalewa, sa vakabulai iko na nomu vakabauta. Mo lako e na vakacegu, ka mo bula mai na nomu mate ca. Ni sa vosa tiko ko koya, sa lako mai eso mai na vale nei koya na turaga ni valenilotu, era kaya, Sa mate na luvemu yalewa, ko sa vakaoca tale na ivakavuvuli e na vuku ni cava? Ia ni sa rogoca ko Jisu na vosa era kaya, sa kaya sara vua na turaga ni valenilotu, Kakua ni yalolailai, vakadinata ga. A sa sega ni laiva e dua me muri koya, ko iratou ga ko Pita, kei Jemesa, kei Joni na taci Jemesa. A sa yaco ko koya ki na vale ni turaga ni valenilotu, a sa raica na nodra tagiyaso, era sa tagi ka qoqolou vakalevu. Ia ni sa curu ko koya, sa kaya vei ira, Dou sa tagiyaso ka tagi e na vuku ni cava? Sa sega ni ciba na gone yalewa, sa moce ga. A ra sa dredrevaki koya. Ia ni sa vakatalai ira kece ki tautuba, sa kauti rau na tama ni gone yalewa kei na tinana, kei iratou sa tiko vata kaya, ka curu ki na tikina sa davo kina na gone yalewa. A sa taura na liga ni gone yalewa ko koya, ka kaya vua, Talitha kumi, na kena ibalebale, Gone yalewa, au sa kaya vei iko, tu cake mai. A sa tu cake sara na gone yalewa, ka lako voli, ni sa 12 na nona yabaki. A ra sa kurabui vakalevu sara. A sa vakarota matua vei ira ko koya, me kakua ni kila na ka oqo e dua na tamata. A sa kaya me soli vua na gone yalewa e dua na kena. Wase 6. Sa qai lako tani mai keri ko koya, ka lako ki na nona vanua. A sa muri koya ko ira na nona tisaipeli. Ia ni sa yaco na siga ni vakacecegu, sa vakatekivu ko koya me vakatavuvuli e na valenilotu. A ra lewe vuqa ni ra sa rogoca era sa kurabui, ka kaya, Sa rawata mai vei ko koya oqo na veika oqo? Se na vuku cava oqo sa soli vua, me sa caka kina e na ligana na veika mana vakaoqo? Sa sega li ni matai ko koya oqo, a luve i Meri, kei na tuakai Jemesa, kei Josese, kei Juta, kei Saimoni? Kei na ganena eratou sa sega li ni tiko vata kei keda? A ra sa tarabe e na vukuna. A sa kaya vei ira ko Jisu, Sa vakarokorokotaki na parofita e na vanua tani, e na nona vanua duadua ga e segai, se vei ira na kai nona, se e na nona vale. A sa sega ni cakava rawa mai kea e dua na cakacaka mana, Sa tabaki ira wale ga e na liga e lewe vica sa tauvimate ka vakabula. A sa kurabui ko koya e na vuku ni nodra sega ni vakabauta. A sa lako voli ki na veikoro lalai ka vakatavuvuli. A sa kacivi ira mai na lewe 12 ko koya, ka vakatekivu me talai ira me ra lako yarua. A sa solia vei ira na kaukauwa me ra rawai ira na yalo velavela. A sa vakarota vei ira me ra kakua ni kauta e dua na ka e na gaunisala, a ititoko wale ga. Me kakua na taga ni vaqa, se na madrai, se na ilavo e na taga. Ia me ra vakaivava e na ivava vakatakele ga, ka me ra kakua ni vakaisulu e na icurucuru e rua. A sa kaya vei ira ko koya, Ni dou sa curu ki na dua na vale e na dua na yasana, dou tiko ga kina ka yacova na nomudou lako tani mai na tikina ko ya. Ia ko ira kece ga sa sega ni vakacegui kemudou se rogoci kemudou, ni dou sa lako tani e na yasana ko ya, dou kureitaka laivi na kuvu ni soso mai na yavamudou, me ivakatakilakila vei ira. Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na ca vakalailai ko Sotoma kei Komora e na siga ni lewa, e na ca vakalevu na koro ko ya. A ra sa lako yani ka dau vunau me veivutuni na tamata. A sa lewe vuqa na tevoro era sa vakaseva tani. A ra sa lewe vuqa sa tauvimate era sa walia e na waiwai ka vakabula. A sa rogoca ko Eroti na tui ni sa kuvuraki na yacana. A sa kaya, Sa tu cake tale mai na mate ko Joni na Dauveipapitaiso. O koya ga sa cakava kina ko koya na kaukauwa mana oqo. Era sa kaya e so tani, Oqo ko Ilaija. A ra sa kaya e so tani, Sa dua na parofita, se sa vaka e dua vei ira na parofita. Ia ni sa rogoca ko Eroti, sa kaya, Ko Joni ga oqo, ko koya ka'u a tamusuka na uluna, sa tu cake tale mai na mate ko koya. Ni sa tala ki yaliu ko Eroti, ka tauri Joni, ka vesuka e na vale ni veivesu, e na vuku i Erotiasa na wati Filipi na tacina, ni rau sa veiwatini kaya. Ni sa kaya vei Eroti ko Joni, Sa sega ni tara mo drau veiwatini kei na wati ni tacimu. A sa cati koya kina ko Erotiasa, a sa vinakata me vakamatea, ia ka sega ni rawata. Ni sa rerevaki Joni ko Eroti, ni sa kila sa tamata yalododonu ka yalosavasava, ka sa vakarurugi koya. Ia ni sa rogoci koya, sa vuqa na ka sa kitaka ko koya, a sa vinakata me rogoci koya. Ia ni sa yaco e dua na siga sa yaga kina, a siga ni sucu i Eroti, sa cakava ko koya na kedra magiti na turaga ni vanua, kei na turaga ni valu, kei ira na qase ni Kalili. Ia ni sa curu na yalewa na luve i Erotiasa ka meke, a sa vinakata ko Eroti kei ira era sa kana vata kaya. Sa qai kaya na tui vua na gone yalewa, Kerea vei au na ka ko sa vinakata, ka'u na solia vei iko. A sa bubului vua, A ka ko na kerea vei au, au na solia vei iko, kevaka ka'u na wasea rua kina na noqu matanitu. A sa curu yani ko koya ka tarogi tinana, A cava me'u kerea? A sa kaya ko koya, Na ulu i Joni na Dauveipapitaiso. A sa curu kusarawa tale vua na tui ko koya, ka masuta ka kaya, Au sa vinakata mo ni solia mada mai vei au na ulu i Joni na Dauveipapitaiso e na dua na dari. A sa rarawa vakalevu sara na tui, ia e na vuku ni nona bubului kei na vukudra tale ga era sa tiko kaya, sa sega ni via bureitaka vua. A sa tala sara na tui e dua vei ira na sotia ivakatawa, a sa kaya me kau mai na uluna. A sa lako ka tamusuka na uluna e na vale ni veivesu, ka kauta mai na uluna e na dua na dari, ka solia vua na gone yalewa. A sa solia na gone yalewa vei tinana. Ia ni ra sa rogoca ko iratou na nona tisaipeli, eratou sa lako mai ka kauta na yagona ka buluta. A ra sa soqoni vata vei Jisu ko ira na iapositolo, ka tukuna vua na ka kece ga, a ka era sa cakava, kei na ka tale ga era sa vakatavuvulitaka. A sa kaya vei ira ko koya, Dou lako mai ka vakatikitiki ki na dua na vanua lala, ka mo dou vakacegu mada vakalailai. Ni ra sa lewe vuqa era lako mai ka lako yani, a ra sa sega kina ni lalaga me ra kana. A ra sa vodoka na waqa ka lako vakatikitiki tani ki na dua na vanua lala. Ia ko ira na lewe vuqa era sa raica ni ra sa lako yani, a ra sa lewe vuqa sa kilai ira, a ra sa cici e na vanua mai na veikoro kece ka siviti ira. A sa lako mai ko Jisu ka raici ira era sa lewe vuqa sara, a sa lomani ira, ni ra sa vaka na sipi sa sega na nodra ivakatawa. A sa vakatekivu me vakatavulici ira e na ka e vuqa. Ia ni sa kala na siga, Sa lako mai vei koya ko ira na nona tisaipeli, ka kaya, Oqo na vanua lala, a sa kala na siga. Mo vakatalai ira yani mada, me ra lako ki na veiyasana, ki na veikoro lalai. Sa vakavolivoliti keda, me ra volia na kedra madrai, ni sa sega na ka vei ira me ra kania. A sa vosa ko koya, ka kaya vei ira, Dau solia vei ira me ra kana. Era sa qai kaya vua, Me keitou laki volia beka na madrai e na peni e 200, ka solia vei ira me ra kania? A sa kaya vei ira ko koya, E vica na ibuli madrai sa tu vei kemudou? Dou laki raica. Ia ni ra kila, era sa kaya, E lima, ka rua na ika. A sa kaya ko koya me ra tiko sobu kece ga vakaivavakoso e na co drokadroka. A ra sa tiko sobu, era sa ya tuni, sa yaya 100, se yaya 50. Ia ni sa taura ko koya na ibuli madrai e lima kei na ika e rua, sa ta cake ki lomalagi, ka lotutaka, ka dovia na veibuli madrai, ka solia vei ira na nona tisaipeli me ra tauca e matadra na tamata. A sa vota ko koya na ika e rua vei ira kece ga. A ra sa kana kece ga, a ra sa mamau. A ra sa tomitomika vata na madrai sa vo, kei na ika tale ga. A sa 12 na isu sa sinai kina. Ia ko ira era sa kania na veibuli madrai era lewe lima beka na udolu na tagane. Sa qai vakarota sara ko koya vei ira na nona tisaipeli me ra vodoka na waqa, ka me ra liu ki tai kadua ki Peciseita, me sa vakatalai ira mada yani na lewe vuqa ko koya. Ia ni sa vakatalai ira oti, sa lako ko koya ki na ulunivanua me masu. Ia ni sa yakavi mai, sa tiko na waqa e loma ni wai, a sa tiko duadua ga ko koya e vanua. A sa raici ira ni ra sa oca e na voce, ni sa cagi ca. Ia ni sa yaco mada na ikava ni wase ni bogi, sa qai lako vei ira ko koya. Sa lako voli e dela ni wai, a sa lako ka vaka me sivi ira. Ia ni ra sa raica ni sa lako voli ko koya e dela ni wai, era sa nanuma sa dua na yalo, a ra sa qoqolou. Ni ra sa raici koya kece ga, a ra sa kidroa. A sa vosa sara vei ira ko koya, ka kaya vei ira, Dou vakacegu, sa i au ga, dou kakua ni rere. A sa cabe vei ira ki waqa, a sa ruru na cagi. A ra sa kidacala vakalevu sara e lomadra, ka kurabui, ni ra sa sega ni vakasamataka na veibuli madrai, ni sa kaukauwa na lomadra. Ia ni ra sa lako ki tai kadua, era sa yaco ki na nodra vanua na kai Kenisareti, a ra sa udu ki matasawa. Ia ni ra sa sobu mai waqa, era sa kilai koya sara, ka cici ki na veiyasana kece sa vakavolivolita. A ra sa vakatekivu me colati ira e na imocemoce era sa tauvimate, ki na yasana era rogoca sa tiko kina ko koya. Ia na yasana kece sa lako kina ko koya, se na veikoro lalai, se na veikoro lelevu, se vanua, era sa vakotori ira na tauvimate e na veisala, ka masuti koya me ra bau tara wale ga na tutu ni nona isulu. Ia ko ira kece ga sa tara, era sa vakabulai. Wase 7. Sa qai soqoni vata vua ko ira na Farisi kei na vunivola eso, era sa lako mai Jerusalemi. Ia ni ra sa raica na nona tisaipeli eso era kana ni sa dukadukali na ligadra, ka ni sa sega ni vuluvulu mada, era sa vakaucacataka. Ia ko ira na Farisi kei ira kece ga na kai Jutia, era sa sega ni kana ni ra sa sega ni vuluvulu vakavinaka mada, ni ra sa vakabauta na nodra ivakavuvuli na qase. Ia ni ra sa tale mai na veivoli, era sa vuluvulu mada, a ra sa qai kana. A sa vuqa tale na ka tani era sa vakabauta me ra muria: na dere bilo ni gunu, kei na bilo ivakarau, kei na bilo parasa, kei na itikotiko. Sa qai tarogi koya ko ira na Farisi kei ira na vunivola, E na cava sa sega ni muria na nodra ivakavuvuli na qase ko ira na nomu tisaipeli, ni ra sa kana ka sega mada ni vuluvulu? A sa vosa ko koya ka kaya vei ira, Sa tukuni kemudou vinaka e liu ko Aisea, ko i kemudou na dauveivakaisini, me vaka sa volai, Ko ira na tamata oqo era sa vakarokorokotaki au e na bele ni gusudra, ia na yalodra sa yawa tani vei au. A sa sega ni yaga na nodra masuti au, ni ra sa vakatavuvulitaka na vunau ni tamata me ivakavuvuli. Ni dou sa biuta tani na vunau ni Kalou, ka vakabauta na ivakavuvuli ni tamata. A sa kaya vei ira ko koya, Sa dina sara ni dou biuta na vunau ni Kalou, mo dou vakabauta na nomudou ivakavuvuli. Ni sa kaya ko Mosese, Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Ia, ko koya sa vosa vakacacataka na tamana se na tinana, me sa vakamatei. Ia dou sa kaya, Kevaka sa dua na tamata ena kaya vei tamana se tinana, Sa Koripani, A kena ibalebale, sa tabu me nei koya na Kalou, na noqu ka sa yaga vei iko. Dou sa qai tarova me kakua ni cakava e dua na ka me yaga vua na tamana se na tinana. Dou sa vakatawayagataka kina na vunau ni Kalou e na nomudou ivakavuvuli dou sa dau vakatavulica. A sa vuqa na ka vakaoqo dou sa kitaka. Ia ni sa kacivi ira kece ga mai na lewe vuqa ko koya, sa kaya vei ira, Dou rogoci au, koi kemudou kece ga, ka mo dou kila, sa sega na ka e taudaku ni tamata, ni sa curuma, sa vakadukadukalitaka rawa. Ia na veika sa curu yani mai vua, oqori ga sa vakadukadukalitaka na tamata. Kevaka e dua na tamata sa vakadaligana me rogoca, me mani rogoca sara. Ia ni sa laivi ira na lewe vuqa ko koya, ka curu ki vale, sa tarogi koya ko ira na nona tisaipeli e na vuku ni vosa vakatautauvata. A sa kaya vei ira ko koya, Oi kemudou tale ga, dou sa sega ni kila rawa oqo, ne? Dou sa sega beka ni kila na ka kece ga e taudaku sa curuma na tamata, sa sega ni vakadukadukalitaka rawa? Ni sa sega ni curu dina ki na yalona, ki ketena wale ga, a sa qai lako tani ki na ibenubenu, a sa caka kina me savasava na kakana kece ga? Sa kaya tale ga ko koya, Na ka sa curu yani mai na tamata, oqori ga sa vakadukadukalitaka na tamata. Ni sa curu yani mai loma, mai na yalodra na tamata, na nanuma ca, na dauyalewa, na daudara, na daulaba, na daubutako, na daukocokoco, na ivalavala ca, na dauveivakaisini, na daugagano, na mate ca, na vosa vakacaca, na viavialevu, na lialia. A ka ca kece ga oqo sa curu yani mai loma, a sa vakadukadukalitaka na tamata. Sa qai cavu tu ko koya ka lako tani mai keri vaka ki na veiyasana i Taia kei Saitoni, a sa curu ki na dua na vale, ka sega ni vinakata me dua na tamata me kila. Ia sa sega ni vuni rawa ko koya, ni sa dua na yalewa ka curuma na luvena sa gone yalewa e dua na yalo velavela. Sa rogoca na kena itukutuku, a sa lako mai ka cuva ki na yavana. A yalewa mai na dua na matanitu tani, a yalewa ni Sairofinisia. A sa mosutaki koya me vakaseva tani na tevoro mai na luvena yalewa. A sa kaya vua ko Jisu, Me ra mamau mada ko ira na gone, ni sa sega ni vinaka me kau na kedra na gone, ka biuta vei ira na koli. A sa vosa na yalewa, ka kaya vua, E dina ga, Turaga. Ia ko ira na koli e ruku ni tepeli era kania na meme ni kedra na gone. Sa qai kaya vua ko koya, E na vuku ni vosa oqo, mo lako ga. Sa lako tani mai na luvemu yalewa na tevoro. Ia ni sa yaco ki nona vale, sa kunea ni sa lako tani na tevoro, a sa davo e na imocemoce na luvena yalewa. A sa lesu tale ko koya mai na veiyasana i Taia kei Saitoni, a sa lako e loma ni vanua vaka ki Tikapoli, ki na wai mai Kalili. A ra sa kauta mai vei koya e dua na didivara, a sa kaka. A ra sa masuti koya me tabaka e na ligana. A sa kauti koya vakatikitiki mai vei ira na lewe vuqa. A sa daramaka na nona iqaqalo ki na daligana ruarua ni tamata, ka kasivi, ka tara na yamena. Sa qai ta cake ki lomalagi, ka vutugu, ka kaya vua, Efatha, a kena ibalebale, Mo rogo mada. A sa qai rogo na daligana ruarua, a sa sereki na wa ni yamena, ka sa vosa macala mai. Sa qai vakarota vei ira ko koya me ra kakua ni tukuna vua e dua na tamata. Ia ni sa vakarota vakalevu vei ira ko koya, era sa dau tukuna vakalevu sara kina. Ka sa kurabui vakalevu sara ko ira, ka kaya, Sa cakava vakavinaka na ka kece ga ko koya. Sa kitaki ira na didivara me ra rogo, kei ira tale ga na galu me ra vosa. Wase 8. E na gauna koya ni ra sa lewe vuqa sara, ka sega na kedra, sa kacivi ira mai na nona tisaipeli ko Jisu, ka kaya vei ira, Au sa lomani ira na lewe vuqa, ni sa qai bogi tolu era sa tiko ga vei au, a sa sega na kedra. Ia kevaka kau vakatalai ira tani ki na nodra veivale ka ra sega mada ni kana, era na malumalumu e gaunisala, ni sa so vei ira era sa lako vakayawa mai. Sa qai kaya vua ko ira na nona tisaipeli, E na rawa mai vei na madrai me ra mamau kina ko ira e na lekutu oqo? A sa tarogi ira ko koya, E vica na ibuli madrai sa tu vei kemudou? A ra sa kaya, E vitu. A sa kaya ko koya vei ira na lewe vuqa me ra tiko sobu e na qele. A sa taura na ibuli madrai e vitu, ka vakavinavinaka, ka dovia, ka solia vei ira na tisaipeli me ra taura e matadra. A ra sa tauca e matadra na lewe vuqa. E vica tale ga na ika lalai sa tu vei ira. A sa lotutaka ko koya, ka kaya me ra tauca e matadra. A ra sa kana, a ra sa mamau. A ra sa tomitomika na vo ni ka sa dovi, a sa vitu na sova sa sinai kina. Ia ko ira era sa kana era sa lewe va beka na udolu. A sa qai vakatalai ira yani ko koya. A sa vodoka sara na waqa ko koya kei ira vata kaya na nona tisaipeli, ka lako ki na yasayasa vaka-Talimanuca. A ra sa lako mai ko ira na Farisi, ka vakatekivu me ra veileti kaya. A ra sa taroga vua e dua na ivakatakilakila mai lomalagi, era vakatovolei koya. A sa vutugu sara ko koya e na vu ni yalona, ka kaya, A cava era sa vakasaqara kina e dua na ivakatakilakila ko ira na itabatamata oqo? Au sa kaya vakaidina vei kemudou, e na sega sara ni soli e dua na ivakatakilakila ki na itabatamata oqo. A sa biuti ira, ka vodoka tale na waqa, ka lako yani ki tai kadua. Ia era sa guilecava me ra kauta na madrai, a sa sega ga ni tu vei ira e na waqa, e dua bau ga na ibuli. A sa vakarota vei ira ko koya, ka kaya, Dou raica, dou qarauni kemudou mai na nodra leveni na Farisi, kei na leveni nei Eroti. A ra sa qai veivosakitaka vakai ira, ka kaya, Sa ka beka ni sa sega vei keda na madrai? Ia ni sa kila ko Jisu, sa kaya vei ira, A cava dou sa veivosaki kina, ni sa sega vei kemudou na madrai? Dou sa sega beka ni kila rawa se vakasama? Sa kaukauwa tiko beka na yalomudou? Dou sa vakamatana, ka sega beka ni rai rawa? Ka vakadaligana, ka sega beka ni rogoca rawa? Se dou sa sega beka ni nanuma? Ni'u sa dovia na ibuli madrai e lima vei ira na lewe 5000, e vica na isu dou a vakatawa e na kena vo? A ra sa kaya, E 12. Ia ni sa vitu vei ira na lewe 4000, e vica na sova dou a vakatawa e na kena vo? A ra sa kaya, E vitu. A sa kaya vei ira ko koya, E vakaevei ni dou sa sega ni kila rawa? A ra sa yaco ki Pecisaita. A ra sa kauta mai vei koya e dua na mataboko, a ra sa masuti koya me tara. A sa taura na liga ni mataboko ko koya, ka tubera ki na ibili ni koro. Ia ni sa qai kasivita na matana ruarua, ka tabaka na ligana, sa taroga se sa raica e dua na ka se segai. A sa rai cake, ka kaya, Au sa raica na tamata era vaka na kau, ka ra sa lako voli. A sa tabaka tale na matana ko koya e na ligana, ka kaya, Me rai cake. A sa qai vakabulai sara, a sa raica vakavinaka na ka kece ga. A sa vakatalai koya ki na nona vale, ka kaya, Kakua ni ko lako tale ki na koro. A sa lako yani ko Jisu kei ira na nona tisaipeli ki na veikoro kei Sisaria Filipai. A sa tarogi ira na nona tisaipeli e na gaunisala, ka kaya vei ira, Era sa kaya na tamata se ko cei koi au? A ra sa kaya, Ko Joni na Dauveipapitaiso, ia ka so, ko Ilaija, ia ka so tale, e dua vei ira na parofita. A sa kaya vei ira, Ia dou sa kaya se ko cei koi au? Sa qai vosa ko Pita, ka kaya vua, Koi kemuni na Karisito. A sa vakaroti ira matua me ra kakua ni tukuni koya vua e dua. A sa vakatekivu me vakavulici ira, ni sa kilikili kaya na Luve ni tamata me vosota na ka e vuqa, me ra biuti koya tale ga ko ira na qase, kei ira na bete levu, kei ira na vunivola, ka me vakamatei, ka qai tucake tale ena ikatolu ni siga. A sa tukuna vakamacala na vosa koya ko koya. A sa kauti koya ko Pita, ka vakatekivu me vunauca. Ia ni sa vuki mai ko koya, ka vakaraici ira na nona tisaipeli, sa vunauci Pita ka kaya, Lako tani ki dakuqu, Setani, ni ko sa sega ni vakananuma na ka ni Kalou, na ka ga ni tamata. Ia ni sa qai kacivi ira mai na lewe vuqa, kei ira tale ga na nona tisaipeli, sa kaya vei ira, O koya yadua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Ia ko koya yadua sa via maroroya na nona bula, ena vakayalia. Ia ko koya yadua ena vakayalia na nona bula ena vukuqu kei na itukutuku vinaka, ena maroroya. Ia ka cava na kena yaga vua na tamata, kevaka e rawati vuravura kece, ka vakayalia na yalona? Se cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Ia ko koya ena maduataki au kei na noqu vosa ena itabatamata oqo e dauyalewa ka ca, ena maduataki koya na Luve ni tamata, ni sa lako mai ko koya ena iukuuku nei Tamana, kei ira vata kaya na agilose savasava. Emeni.